günlerde üst solunum yolu hastalıklarında gözle görülür bir artış var. Hastalığı atlatanların ise ortak bir şikayeti bir türlü geçmek bilmeyen öksürük. Ama bu inatçı öksürükten kurtulmanın formülleri de var. Hem de tamamen doğal ve basit formüller. Neredeyse herkes öksürüyor ve geçmiyor. Doğal formüllerle öksürüğü yeneceğiz. Nasıl? Ateş, kusma, halsizlik, en zoruysa geçmeyen öksürük. Havaların da soğumasıyla birlikte üst solunum yolu hastalıklarının mevsimi başladı. İlaç olmadan hastalıklardan kurtulmanın doğal yoluysa bitkilerde saklı. Size bugün 3 tane şahane formül vereceğim. O formüllerden ilki evde sadece 3 malzemeyle hazırlayabileceğiniz doğal öksürük şurubu. Birincisi özellikle kara turp. Müthiş bir doğal öksürük ilacı. Bunu kabak oyucağıyla şu şekilde içine bakın oyun. İyi kalite bir balı alın. İçerisine bunun doldurun. En az 12 saat içerisinde kalsın. Kalan kısmını şöyle kapatacaksınız kapağıyla. 12 saat sonra doğal güzel bir öksürük şurubu elde edilmiş olacak. Evde, markette veya aktarda kolayca bulabileceğiniz malzemelerle kendi öksürük çayınızı da hazırlayabilirsiniz. Tahtere otu çok acıdır. Şöyle bir tutam yeter. Yaprak ve çiçeğiyle biraz ıhlamur. Çünkü bronşların yukarı doğru kendini temizlemesini destekliyor. Meyan kökü, bu da alerjendir. Ondan da şöyle bir parça koyuyoruz ve de toz zencefil. Taze zencefil kullanın. Taze zencefil olmadığı için toz zencefili kullandım. Şimdi bunun üstüne kaynar suyu döküyoruz. Mutlaka ve mutlaka bu karışımın üstünü kapatıyoruz. Şimdi bu karışımı tabii ki iyi bir süzgeçle süzüyoruz. Kesinlikle içerisine şeker koymuyoruz. Doktor Ender Sarıç'ın tam bir öksürük savar olarak nitelediği formüle gelince. Bildiğimiz tentir diyot. Bir pamuğa bolca tentir diyotu böyle sıkıyoruz. Öksürüğü geçmeyen kişi veya soğuk algınlığı olan kişiye onu şöyle şu hareketlerle kafes gibi çizeceğiz. Sonra bir de enlemesine çizeceğiz. Sonra da bir sıcak havlu koyabilirsiniz. Kapatın, kapattıktan sonra kalsın. Bunu 2-3 günde bir tekrarlayabilirsiniz. Bu verdiğim üçlü en inatçı öksürükleri bile eğer çok kötü bir hastalığa ait değilse kesinlikle güzellikle kesecektir. Sarıç'ın bir de önemli uyarısı var. 15 günü geçen öksürüklerde mutlaka ve mutlaka doktor muayenesi, kan tahlili ve akciğer filmi gerekir.